Tuni hin video thah khat na sem u tiu na, chi video pen hin Burma lang thu ahi in. Burma lang thu a pau vang chu khe lou hi ni jong le. Chilai a hi umdan hi amaho hi lai a hi. Meitei thingnoi mi ho hin group dang a ka mu ahi in na. Group dang a ka mu dungjui a chu khan sei got ahi in. Chuban le Meitei Facebook group dang a jong chu ka mu in, hita hin asei uvin. PDF ho umna hi umdan le Meitei thingnoi mi UNLF hi uvin, PLA hi, amaho hin, tua Burma langa PDF ho umna camp hi abulu uvin, akikap to nauva PDF camp hi, agalu dan uvin asei uvin, chia ta ham ajo ham vang khe lou hin na. Akhoh le ajo vang hi maithei, atah vang hi maithei. Lai screen a hung ka koi in ve, screen a hung ka koi in, ve leu chun. Non, tahsan diu ham, tahsan lou diu ham. Kei vang chu, ka tahsan behseh lou ahi. Na ji chu Meitei ho hi, thu jouse, chuban le, mi ahilou lou a ngo hi amaho bol thei na chi tah ahi in. Meitei te hi, iti a pat a thutah sei lou, gal kipat a pat a hi jou le nal, thusei ngen chang hi uvin hi jeh chun tahsan thei behseh hi pon hi jong le, tahsan thei hilou vang a chu ka hung koi ju, lona ji pen chu amaho hi, eiho hi, Burma refugee ti hin la, eiho sanga, Burma khu Meitei refugee tama tam di hi uvin na. Ama ei vang amaho refugee ti le nom lou hi uvin. Burma khu Meitei um jat mong mong hoi pha lou mai thi ve ga kisei le. Ajeh chu amaho khu, Burma pat a hung, amaho, Burma khu sang tama tam hi uvin na. Eiho bou se min se a ipu sa u, eiho bou se, ipi ham, ahilou lou a eingo u hin. Burma langa pat a hung jam va langa hi, Biren Singh in, eiho hi, einga ngo dan chu Burma langa pat a hung jam uvin Aadhaar card ho akisem uvin, hita hi cheng den hi ve ti, iti u hin na. Amaho khu Burma langa pat a hung jam uva, India, mi hitheina dinga Aadhaar card kikap mong tampi um di hin, amaho lang kikhu long le, tampi khu Burma mi hi, hung hi diu hitan na. Chia amahon eiho bou se eingo uvin, eiho bou se min se eiput sah go uvin. Chuban le jan hi dunga hung chun Meitei te, ipi ham hoilai ti tam, ama hin, bu neh khomna mang go uvin, bu neh khomna mang go uvin, hall u chu chim khum in mi kisukha hung tampi um in na. Chong chu, ga kisei le Meitei ho hi, thutah pang lou te, thu jou dinpi te ahi uvin. Facebook danga hung ve leu chun phat sia khu, eimi te hi, ahilou lou vin eingo uvin, chuban le, tua hoilai ha Nambol langa, Assam Rifle ho ambush abol na hung chu. Chong chu Kuki te kap hi, Kuki ten thil akap mu hi tia hi, ajou le nala Facebook danga khu, ajou lou sei ke. Ase jouse eingo hin la Pathen in aphatsah lou vang hin ti la amaho, tu jan hi dunga hung chun, amaho, an neh khom nau, abol got nau, mun chu achim khum in cha chu mi tampi jong kisukha um in ti chu, ga het thei doh le hin na, ajeh chu Pathen taitom te chu, hung kisunem ding hi ti na ma banga chu, amahon, gal hung kipan a hung chun, eiho houin te ahal uvin ahilou le, houin sunga noptol, ipi ham abol uvin na, chong chu pap apu, pap apu jeh uva chan hi gei in, tulai pap hi, apet pet a lhung hin, nidang a chu pap chu, itu cha khang a, nom e ati jiu hin na, tulai, hi thil khat ibol kit long la, pap um chet chet a, pap gui lhung chet chet hi jeng tan hi chun, amaho jong tabang, mi chonse te hi jeh uva hi amaho, tampi hi, tua hi, pap hi ol ol a hin neh nalai ni, la ga sei nom pen chu imacha dang hi poi, tulai hi, ga kihui nun dan ho ivet na le, eiho hi, henge gal um talou iti diu hin, gal hi um lou vang a hi, nikhat le gal hi hung um tho tho ding hin na, nikhat le ihung kiboi kit tho tho ding hi uvin. Chuni dinga hi hong, hoitah in kithu kom u tiuvin, pang khom u tiuvin, nang khu chi ahilou le, kei ta chu chu kahi ti tapou tin ajeh chu, eiho Christian khat hiuvin, Christian khat sopi khat hiuvin, thisan khat hiuvin hijeh chun eiho ipan khom lou le, mi musit ahilou le, mi noise um jing ding hin, min phai langa ichanu teu ahilou le, inao teu min hibanga, ipi ham naked parade bol khum uva, ahilou le, rape bol khum uva, athao toh, dimdoh a kium hin chong chu puna thei lou mihem vang chu mihem mong hi poi na. Min hibanga ithat uva, tha mi sa ta itha ilo lou itanpi uva, dai a itahpi uva, chu hi, tuchan a hi, apuna lou hi, thisan neilou ham, thisan neilou hi jeng uvin na. Tua hi, imelma teu toh cheng khom di hi kei vang kei, Kei vang chu kanop vang kanop lou hitan. Melmate toh chen tho, chen sanga chun, ei joh hin dalhah joh ding kati hitan. Na keima lunggel lang kaga sei in, mu a, tuni video kaga sem lona pen chu imacha dong hipon, PDF ho camp kibulu chungchang thua chu Meitei hon tam, group va, Facebook group ma kamu dan a chu tabang bang hi, PDF camp a kilu e, ti va kipa ta amaho me. Meitei te hung maithei hi hung lou maithei ni mu a. Chu kah la chu thuchen khel lou jeh a chu mu a kei hung chin, thil neo neo ho ga sei khom tu khom a chu video sem ding kati jeh a chu kan sem in. Ka video sem thei jong chu hichan chu hitan tin, ka sei thupi nom pen chu eiho dingin. Pangkhom u tiuvin, thil, pangkhom u ni kingailu u tiuvin, chamdel in umkhom tiuvin, nang kho che ahilou le, kei kho che kiti tapou tin. Ajeh chu tulai khonung dan hi, aphalang a, kihei jong hi tapouvin na, ajeh chun, eiho hi ipankhom lou le, idinkhom lou le, keng khat a idinkhom lou le, imacha hung hilou ding u hin, mi noise kichang jing jing le, mi noise ichan lou ding a chu pankhom ngai hi chun, pangkhom jing u te ti chu video chomlam kim tah khan sem in tin kipa um in, ka video semdoh thei jong chu chan chu dan tin, phat dang kit dang le video a, ani kimuto khom tau tin na, kipa um in, hijongle tunia dingin hichan hin chai tang a, abon un damsel tauvin.